Ah, mon yayo. Nos appels étaient comme une chanson que nous répétions sans jamais nous lasser, toujours avec la même allégresse. Bonjour, mon amour. Ah, c'est toi, mon amour. Comment va la vie par Cambrise? Bien, bien. Ici, au soleil, écoutant les sardanes, observant les plantes. Écoute, à part mes jambes, tout va bien. T'as mangé quoi aujourd'hui? Des lentilles. C'est bien, ça? Ah oui, c'est bien, hein? Allez, prends bien soin de toi. Toi aussi. Je t'aime. Moi aussi. Certaines fois, un froid piquant courait brusquement le long de ma colonne jusqu'à ma nuque, puis se divisait en deux courants à faire rougir mes joues, à faire hérisser mes cheveux, en pensant au moment où plus personne ne décrocherait ce téléphone, au moment où le son de ta voix souriante ne puisse plus s'écouter que depuis un écho interminable, tourbillonnant dans ma poitrine. Comme une enfant dans ma tête, je me faisais des discours magiques. Je me lançais mes propres sorts. Si je suis attentive à tout ce qui peut arriver de laid ou de mauvais, alors certainement ça n'arrivera pas. Mais par disgrâce, arrive toujours un moment où ton regard se perd, où ton attention est détournée. Le 20 décembre 2023, alors que nous nous apprêtions à venir fêter Noël avec toi, tu préparais tout pour notre arrivée. Après avoir nettoyé le sol, mis ton linge propre à sécher, toutes portes ouvertes, toute lumière allumée, le cœur heureux, comme une invitation pour la grande dernière. Un courant d'air au parfum d'éternité s'est engouffré dans ta maison. Alors, comme un petit garçon t'invitant à sortir jouer, ce vent a attrapé par la main ton propre souffle de vie et l'a emporté. Laissant là ce corps vide, froid, ce corps douloureux, abîmé, fatigué, diminué, devenu incapable de porter une âme si grande, belle, généreuse, patiente, bonne, humble, amusante, gracieuse, douce, suave et discrète comme la tienne, mon adorable yayo. Même si pour moi c'était comme recevoir un poignard en plein cœur, me le sentant arraché à la fois, me laissant sans pouvoir respirer dans un sanglot muet, je crois que pour toi c'était une bonne mort. Presque exactement celle que tu désirais, dans ta maison, sans à peine te rendre compte, sans souffrance, sans agonie. Oui, je t'entends me dire « Non, moi je voulais dans mon lit en dormant ». Bon, selon ce qu'on sait, c'était juste avant d'aller au lit. Évidemment, tu voulais toujours tout faire bien à l'avance pour ne pas être en retard, pour ne pas être nerveux. Alors, moi tout ce que j'espère, c'est que dorénavant, je serai l'héritière de cette qualité qui me fait tant défaut. À mon arrivée, il n'y avait plus qu'une trace de toi. Je cherchais désespérément dans tous les recoins ton odeur. Sur tes vêtements, tes draps de bain, ton linge de lit. Je me suis jetée sur ton oreiller comme dans tes bras pour pouvoir te serrer une dernière fois contre mon cœur. Mais il n'y avait plus rien, comme si en faisant le ménage, tu avais tout effacé pour ne déranger personne, comme tu as toujours fait. Alors j'ai fermé les yeux très fort, éclaboussant de larmes pour me remémorer cet été, quand après avoir rafraîchi ta coupe, j'ai caressé tes si doux et fins cheveux blancs, la peau de ta joue fraîchement rasée, comme tous les dimanches, tes oreilles, ta nuque, tes mains. Et j'ai recommencé à me l'imaginer tant de fois, jusqu'à sentir réellement l'étreinte, la chaleur de ton corps. Alors, j'ai libéré un très long et douloureux pleur, murmurant « Je t'aime si fort, mon yayo. Tu vas tellement me manquer. Terriblement. » Sans doute l'expression du soupir désespérément égocentrique d'une petite fille avalée brutalement par l'obscurité de la solitude. Celui qui avait toujours été là sans jamais faiblir avait pour toujours disparu, emportant avec lui ce qu'il restait de beau et de bon de mon enfance. Grâce à Dieu, ce que je m'apprête à écrire, j'ai l'immense chance de te l'avoir dit il y a de cela plus d'1 an. Nous te sommes infiniment reconnaissants pour tout ce que tu as fait, sans jamais nous le rappeler. Don amoureux, sans exigence, sans faute, désintéressé, sans attente de retour, les plus sublimes, les seuls véritables. Comme ton fils l'a déclaré à 3 reprises, il a été un père très correct et un grand-père merveilleux. Les instants de mon enfance les plus doux, tranquilles et heureux ont été à tes côtés. Après 20 ans comme mineur de fond, tu as fêté ta pension l'année de ma naissance. Quelle bénédiction pour moi. Dans cette petite maison du charbonnage du hasard, sans salle de bain ni chauffage central, aux fenêtres dont le vitrage semblait fait de fines feuilles de verre, à une époque où en Belgique, le froid et l'humidité perçaient jusqu'aux os,
Moi, je n'ai jamais senti le froid. Les mains et le cœur ardents constamment par votre amour de grands-parents. La maison abritait toujours le parfum de quelque chose de bon et respirait amour, abondance et tranquillité. Même si très certainement vous aviez des discordes, des problèmes, jamais vous ne nous laissiez les sentir ou les apercevoir. Yaya nous racontait des histoires, nous chantait des chansons, préparait de succulents repas. Toi, tu nettoyais déjà le sol, tu l'as toujours fait. Tu t'occupais du potager, tu faisais les commissions et tu nous emmenais en balade. Quand ce n'était pas Yaya, pendant que tu jouais aux cartes avec tes amis au café du coin, le Pacifique. À 4, nous discutions, nous jouions, nous cuisinions. J'ai très peu fréquenté le jardin d'enfants, la maternelle comme on dit chez nous. Parce que chaque fois que tu m'y emmenais, d'un coup mon estomac se tordait, ma gorge se serrait et mes yeux se remplissaient de larmes. Et puis l'histoire se terminait toujours de la même façon. Toi et moi accrochés à ton bras, le visage éclairé de satisfaction, rentrant à la maison. Avec vous, j'ai appris l'écriture, la lecture, les bases des mathématiques, de géographie, entre autres choses. Mais par-dessus tout, j'ai appris ce qu'était un foyer. L'entraide, dans ce voisinage où chacun avait son propre langage, sa propre religion, ses propres coutumes. Mais où le peu qu'il y avait se partageait entre tous. Quand Yaya préparait le repas, il y en avait toujours pour celui ou celle qui se présenterait par surprise. L'invité inattendu, attendu. Le café de la fin d'après-midi était toujours partagé, accompagné d'une douceur confectionnée par l'une ou l'autre voisine. À vos côtés, j'ai appris la simplicité de l'élégance, par votre tenue vestimentaire, votre comportement, votre langage, toujours propre et honorable. J'ai appris l'humilité, secret de la véritable intelligence, consciente de la possibilité d'apprendre de tout et de chacun, celle qui part du cœur avant la tête. J'ai appris à cultiver un joli jardin, à la fois à connaître l'abondance sans limite de notre mère, la terre. J'ai appris à manœuvrer à bicyclette entre les nombreux nids de poules de l'asphalte. Les mercredis après-midi m'enchantaient. Après un trajet en bus qui me paraissait interminable, depuis notre école, nous rentrions avec toi, et Yaya nous attendait avec un bol de soupe ravissante et le plus délicieux plat de spaghettis du monde. Devant nos mines réjouies, tu disais toujours « Ah oui, hein, tout ce que Yaya achète et que Yaya cuisine, c'est bon, hein ?» Après le repas, nous nous installions tous les 4 au salon, et en regardant le petit écran, nous dégustions des mandarines desquelles tu faisais sécher les pelures sur l'unique poêle à charbon, ce qui embaumait toute la maison. Les étés en Espagne, tu nous emmenais à la plage, puis en remontant, tu nous rinçais au tuyau d'arrosage, dans la cour arrière. Mais quel luxe ces 2 mois de vacances à vos côtés, dans ce petit village de pêcheurs enchanteurs. Nous étions totalement inconscients de notre bonheur. Les hivers, notre plus grande joie était de vous voir arriver pour les fêtes et de vous garder jusqu'au printemps. Si seulement cela avait duré pour l'éternité. J'ai appris à me balancer en silence, les yeux fermés au soleil, à toujours regarder le beau, apprécier la simplicité, ne pas se rendre la vie amère, ne pas se plaindre, se contenter, se satisfaire, cultiver la paix et la joie avant tout, être bon envers les autres. J'ai appris à me promener le regard vers le sol qui sait offrir des cadeaux inattendus au moment opportun. J'ai appris que la vie est la meilleure des écoles. Toi qui avais si peu fréquenté celle de l'État, tu parlais 4 langues, tu écrivais, lisais, calculais sans faille, connaissais beaucoup de choses du monde et tu n'avais pas besoin de GPS pour te déplacer où que ce soit. Ton esprit était ouvert et libre comme celui de peu de gens, en particulier de ton âge. Tu disais que l'anarchie, même si utopique de par l'aliénation du monde, est le système idéal, raison pour laquelle, par dépit, tu t'es contenté du communisme et plus tard du socialisme. J'en connais beaucoup qui, même universitaires, ne sont pas capables de telles réflexions. Je me sens honorée, fière, bénie d'être la petite fille d'un homme qui, malgré les mauvais traitements et les mauvais exemples, a été capable d'être et de donner ce qu'il n'avait ni vu ni reçu. Toi qui avais souffert de pauvreté, au point d'avoir vraiment et pendant longtemps connu la faim, tu nous offrais tout sans compter. Je regrette de ne pas avoir insisté davantage à la réalisation de ton rêve de jeune homme. Yaya me disait, quand je ne serai plus là, prends soin d'Yayo et va avec lui à Tahiti. Parce que moi, je préfère rester en Espagne. Je ne connais même pas mon pays, qu'irais-je faire ailleurs quand j'ai tout à ma porte? Allez, promets-le-moi, vas-y. Je n'ai respecté qu'une part de ma promesse. Qui sait, un jour peut-être je serai là-bas,
Et comme je te porte à tout jamais dans mon âme, tu seras avec moi, c'est certain. Enfin, j'ai appris que les remords et la culpabilité ne servent à rien, ni à personne. La seule chose que je peux dès lors faire est me montrer reconnaissante de t'avoir eu pour grand-père de si longues, heureuses et belles années. Vivre chaque instant qui me sera offert, te rendant l'honneur, la gloire, l'amour et le respect que tu mérites, en observant chacun de tes magnifiques exemples. À bientôt, mon amour. Continue de bien prendre soin de ta belle âme. Je t'aime jusqu'à la lune et au retour.